Un loco perdido, en busca de la tormenta. Venga, ahí. En busca de la tormenta, tornado. Pero que Que es un vídeo, tío. No. Vídeo, coño. Claro, no te enteras, tío. Mira. En busca de la tormentita. Mándale un mensaje a nuestro rival. Ay. Nos vamos en busca de la tormenta. Empezó a llover. La tormenta ha llegado. Y aquí estamos decidiendo dónde vamos a ir. Y yo, Estamos aquí. ¿dónde vamos a ir? Esto es una miedra. Tío, de 11 a 2. El agua no está cayendo, pero de bien, de bien. Está apretando cada vez más el Samu va ahí. Vamos, acaba de encontrar Samu un refugio. Está apretando cada vez más. Métete. En caso de supervivencias, cuando empieza a llover en Carapalo, tenemos que meternos, buscar un refugio. Esto es un refugio ideal para pasar la noche. Aquí tenemos agua. Podéis ver que tenemos agua, ¿vale? Es agua no potable, pero da igual. Da igual. Nos cagamos vivos. Está apretando. Vamos a decidir meternos ahí. Huele un peste que te cagas. Pero Pero peor nos es meteremos. mojarse. Nos meteremos. ¡Vamos! Sebi, entra tú primero. No, entra tú que a mí me da la risa. Entra que a mí me da... Pues me voy a mojar. En estos casos, cuando huele tanta peste, lo ideal es mojarse. Entra que a mí me da la risa. Cuidado que viene Gillo. Gillo. ¡Al viento! ¡Vamos! ¡Yo, la tormenta! ¡Agarrado, cabrones! Estamos locos perdidos. Es un buen día para salir. Perfecto, tío. Perfecto. Esto es lo que es. Apuntaba a día despejado. Esto es una maravilla, tío. Esto es. El agua Salí que no llueve. Salí que no llueve.